Peknak hi dawtmi dah ti lo cu chim siang a si lo tiah hlan lio ah COC hrawnghrang an rak vah lio ah khan an rak kan ti tawn kha nan zapi nan hngalhmi a si. Cun peknak le rum hei ti ko selaw rum kan ti lo hmanh ah khan thluachuah tam deuh hmuhnak hi pehtlaihnak an ngei pah ko lo maw? Ah peknak le peknak le hlawhtlinnak peknak le pek cun cun itin ka ti lai na biahalmi kha peknak hi a karh ko lo maw ti khan an tuh bantukin an zun ko lo maw ti kha ka van thlen lai. An tuh bantukin an zun hrimhrim ko. Tuh bantukin zumtu cu van chim lo, zum lo tu hmanh nih hin khi society community hmanh ah hin an zunmi bak si. Zum lo tu pakhat hmanh ningcang tein daw tein innpa chakthlang a ṭhat si ahcun innpa chakthlang vialte nih kan dawt dih i chiat ni ṭhat ni ah hangthlum tein um ko. Maka man kha vawlei a nun chung a tuahmi kha dawh a zun cu. Cu bantuk cun Pathian mi fa pawl zong hi thil kan tuahmi vialte zun ding lawng tein si. Sinain nihin ni pe law na rum lai an timi cu atu bak i a cang hnga dingmi mi suaisawngnak lemnak an hmanmi kha hmaan lo kan ti bia kha si. I na tu bantukin na zun lai timi hi cu zeitik hmanh ai thleng lomi si. Cun na pekmi vialte kha an lo lo Pathian a karhter thluachuan pek lai ti zong a hmaan. Sihmanhsehlaw hmuh duh le rum duh le dam duh na pek a si ahcun a lungput kha amah Pathian kha si ti loin chawva kha si caah Pathian kha business na tuah tinak kha si. Ahcun kanmah te hna nih minung nih hin Pathian kha sipuai tuah phung si lo ti tu kha kan chim bia kha si. A pemi paohpaoh cu peknak hi a karh bak in a karh i hlawhtlinnak um asinain pe lo na rum lai karh ruah i a pek si cun a karh fawn lai lo. Pathian a dawt ruang tu i a pek a si si cun a karh hrim lai asinain hei atu ka sifak tuk i pe tuah lang na ti cun na sifak chin lai. Khanak cha cun Pathian na tlaihchan ruang bak na ngeih lo bu te na pek siah cun cucu Pathian nih bia a kan kamh bantukin na tuh bantuk na zun lai timi biatak cu kan cungah tlung hrimhrim. Cuti ka ti tikah nihin ka pekmi ka thaizing ah ka zun lai ka ti lo. Keimah chan zong ah si kho men, si lo kho men, ka te ka fa hna chan zong ah si kho men. Kan zun caan tu kha cu ahohmanh nih kan thei lo. Lopil kan tlak hmanh ah a voi hmasa um, a voi hmanung a um i kha bantuk khan Pathian lo hma kan tuahmi vialte hi kanmah chan ah a voi rih lomi a um lai. Nan nan tefa chan ah khan a voimi tampi um te lai cu. Fishi pin le fittu pin in a um cu. Mah cun Pathian thluachuah zong te khan a um i atu i hlawhtlinnak thawngṭha chimmi cu atu chinchin bak khi si. Atu in bel na rum lai, atu in bel na dam lai an timi cu khati an suai sawng hna tikah Pathian dawtnak khan pek duhnak thinlung ngei ding khan an suai hna lo i phaisa le phaisa kha lente an celhter i siaurawl ah khan phaisa an hman, siaurawl ah ngandamnak an hmanmi kha a Jesuh upatnak le dawtnak ai tel ti lomi kha pek lo tiah ne nih fakpi kan dohmi tu cu si.